Siullermik Aleqa Hammond, pilluarit. Qujanaq. Tassa qineqqusaaleruttoravit inuttut, landskarsimit aningaasat pillugit oqallittoqangaatsiarpoq minnerunngitsumik Siumup iluani aamma. Qinigaarujussuaravit, qanoq qisuariarpit? Qinigaarujussuarnerma takutippaa inuiaqatigiinni sinerissami silarsuaq allaasoq tusagassiorfinnut saqqummernerminngaanniit. Aamma tassani takutippaa illuatungaannaat tusarniarneqarsimalluni inuiaqatigiit illuatungiliinerat erseqqarissorujussuaq oqaatigineqartoq. Taamaalilluni assiliaq ersarinnerusoq tamanna saqqummertutut uanga takorusuppara. Tupaallappit? Tupaallaatiginngilara innuttaasut allat isumaqarmata tusagassiortuninngaanniit. Pissutigalugu innuttaasut uanga attaveqarfigisarlugillu annertuumik oqaloqatigisarpakka. Tusagassiorfitsigut saqqummertoq ajortuinnarnik uani tunngassuteqartoq inuit ajunngitsunik aamma takunnissinnaassuseqarnera ilisimaarigakku. Tupaallaatiginngilara aamma innuttaasut qisuariaateqarnerminni inuttarsiuineq naaggaaraat. Aamma isumaqarpunga pissusissamisoortumik taamani pisut, kisianni tupaallaatigaara qinigaanerpaagama sassartuni tamani. Una erseqqissaatigilaassavaa, ilanngutassiani aatsaannguaq takusatsinni ersarissumik ilinnut illersuisut illersuinngitsullu saqqummermata. Imatut innuttaasunut isumakkeerfigineqartutut misigisimavit, qinigaangavit? Ilerasuutissaqanngilanga, coronamilluunniit akiligassaqarnanga Naalakkersuisufimminngaanniit tunuarpunga. Akisussaaffik tamakkiisoq nammassimavara. Akiligassaasinnaasut aamma tamaasa nammassimavakka. Aamma oqarusuppunga piffissaq sivisoorujussuarmik tusagassiorfitsigut malersorneqartutut misigisimasarnerat arlaannaatigulluunniit isertuutissanngilara. Inuttut annertoorujussuarmik akilivunga. Kisianni nakkajaattuuvunga. Aamma eqqortussaq sumiittoq ilisimaarigakku innuttaasut aamma nalunnginnamikku taamani kusanartigisumik inerneqarpoq. Aleqa, tassa landskarsimik aningaasanik unioqqutitsillutit atuisimanerit pillugu politiinut tunniunneqartunut ilaavutit. Folketingimiilernissannut tamannartaa eqqarsaatigiviuk? Isumaqarpunga Inatsisartut suliatsik suliarivaat, aamma Inatsisartut susassaqarfimminni suliatsik ingerlappaat. Uanga politiinut attaveqarfigineqanngilanga pisoqarsimasunut, kisianni ilisimaarivara tusagassiorfitsigut. Aamma taakku suliassatut suliarissavaat. Isumaqarpunga qinersisartut oqariartuutaat ataqqissagipput. Aamma isumaqarpunga maani inerniliiniarsarissanngitsugut suna qanoq eqqortuunerani. Kisianni sunniuteqassuup ilinnut Folketingimut iseraluarlutit tunniunneqarnikuugavit? Suliassaq takoqqaalaariartigu qanoq ingerlasoqarnersoq, ullumi allagarsivagut Folketingimi qinigaanera pissutigalugu Rigsombudiminngaanniit pilluaqquneqarlunga aammalu Folketingimukarsinnaanngornani allagarsillunga. Taakku taamani nuannaarutigalugu takoqqaariartigu isumaqarpungalu inuit ataasiakkaat, taakkua inuit pingasuusut aappariit, kammaatalu politiinut tunniussisimanera tunngatillugu, suliassaq tassani uninngaannarfiginagu, suliassaqarpugut pingaaruteqartunik inuiaqatigiit taakkua salliutilaariartigit, isumaqarpunga uanga inuttut pineqarnera pillugu aamma killeqalaartariaqartoq. Aleqa, uterfigeqqissavatsigit.